Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi naaiv se Janx nyei 6 hlaax 23, 2024. Ndau wuov laengz jeiv nyei caux nyei m'jangc dorn daaih gorngv deix waac buangh mienh muoz. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc. Mienh muoz doic mbuo yiem go yiem fatv ziex bung ziex louc gorngv waac daaih buangh yie mbuo i hmuangv, gorngv yie mbuo i hmuangv gorngv gouv bun mienh muoz mbuo muangx se mbienx duqv mienh muoz mbuo yiem biauv ndoqc nor. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz. Liuz ih hnoi norm video naaiv se ndau wuov yie mbuo i hmuangv gorngv taux mienh muoz doic naaiv Meiv Guoqv deic-bung gapv duqv nyaanh daaih bun yie mbuo tengx funx nzuonx wuov nqanc Taiv deic deic-bung wuov Paax Ndaeng wuov norm miuc wuov oc. Yie naaiv mingh muangx duqv. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc. O, mienh muoz, ih hnoi i hmuangv cuotv naaiv daaih gorngv deix naaiv ndau wuov mbuo mienh muoz ndau wuov gapv fiem gapv eix daaih fungx nzuonx huaav Taiv deic Paax Ndaeng norm miuc wuov oc. Ih hnoi mv deix list gorngv daaih nor confuse dien nyei, confuse naaic, mbuo mienh waac nor gorngv aqv, ndau wuov ninh ngongh diqv dien nyei. Yie taaih waac mienh waac nor daaih maiv nangc mengh nyei wuov. Da'yietv se naaiv maaih buo biei jauv mienh fiev daaih orqc. Maaih deix mbuox buatc maaih i kang nor yie mbuo yaac daaih mv haih gorngv wuov mv doqc haaix dauh nyei mbuox. Yie mbuo zuqc doqc taux nzengc naaiv mbuox cingx daaih zoux duqv horpc. Mv bei naaiv nyaanh nor zoux daaih funx daam naaiv nor funx daaih mv horpc orqc. Yie mbuo saauv nyaanh nor nzuonx taux biauv saauv nyaanh yietc zungv saauv duqv naaiv 1617 ndorn hnangv oc. Mv baac funx naaiv daaih nor buatc duqv yietc cin, ndau wuov 647 fai. Naaiv da'yietv daaih se ndau wuov maaih deix nyei mbuox naaic buatc maaih i kang mbuox, maaih camv dauh nyei buatc maaih i kang. Buatc fiev camv nzunc nyei, yie gaav daaih nor ninh mv doix nyaanh yie mbuo saauv weic zuqc maaih deix naaic ndau wuov fiev i nzunc mbuox. Mv baac yie mbuo se daaih la'guaih doqc jienv mbuox mingh oc mienh muoz aac. Da'yietv dauh naaiv oc. Naaiv ndau wuov Janx nyei 5 hlaax saeng-8 fiev daaih. Da'yietv dauh naaiv Meix Manv, Saeqv Donx, mbuo duqv 20 ndorn. Maaih deix ninh mbuo mv fiev ninh mbuo nyei fingx oc mienh muoz aac, yie mbuo daaih doqc daam naaiv hnangv oc. Da'yietv dauh naaiv Meix Manv naaiv oc, bun duqv 20 ndorn, La'dangc Mienh. La'manv Orn, La'dangc Mienh, bun duqv 20. Muangx Luangh, bun duqv 20. Mv deix naaiv ninh mbuo mv fiev ninh mbuo nyei fingx oc. Meix Mengh, La'leiz, bun duqv 20. Mv daaih naaiv heuc Cengx, Sai Li, bun duqv 20. Kaeqv Seng, Sai Jaaux, bun duqv 20. Muangx Siouc, Sai Jaaux, bun duqv 20. Cengx Daqv, Sai Panh, bun duqv 20. Feix Zinh bei, Feix Zingh bei naaiv, yie daaih doqc daam ninh mbuo fiev oc. Naaiv ninh mbuo fiev nor, ninh mbuo fiev ndau wuov Feix Zinh oc. Ninh mbuo fiev Feix Zinh oc, yie doqc daam naaiv oc mienh muoz aac. Dorngc mv duqv gorngv yoc, yie daaih doqc daam naaiv oc. Feix Zinh, Sai Jaaux, bun duqv 20. Cengx aengx caux Feix, Sai Donx, bun duqv 20. Wuonh Zinh, Sai Panh, bun duqv 100. Yauh Jiem, Sai Donx, bun duqv 20. Mv dauh naaiv, Tin-Hungh dauh naaiv bun duqv 200. Liuz ga'ndiev mv deix naaiv Faalaangx mienh muoz, mv dauh naaiv gaav daaih dauh dorc Faam Fouv wuov, bun duqv 20. Faam Seng bun duqv 20. Manv Nyaanh, Sai Donx, bun duqv 20. Goiv Jiem Panh bun duqv 20. Faam Fei bun duqv 20. Mv nzunc naaiv Nyingv Zou bun duqv 20. Luangh Wuonc bun duqv 20. Uv Orn, Sai Donx, bun duqv 200. Naaiv Luangh, Sai Panh, bun duqv 50. Lai Fin bun duqv 20. Meix Waac, Sai Li, bun duqv 46. Jiex daaih mv kang naaiv yiem wuov Janx nyei 5 hlaax 25. Wuov kang oc, Nji Naah bun duqv 20. Daaih heuc nyungc hnangv. Naaiv dauh domh nauz yie ndiev Merced wuov mv baac lorqc. Jiem Em Dangx bun duqv 21. Dangx Fuqv Liouh bun duqv 20. Manv Laauh, Sai Donx, bun duqv 20. Meix Seng, Sai Jaaux, bun duqv 20. Yie mbuo i hmuangv aengx bun duqv 20, aengx caux jienv 15 ndorn kaav songx, bun zuqc naaiv 35 ndorn mienh muoz. Mv nzunc meih doqc aqv, o, aengx maaih kuaaiv. Doqc wuov, yiem Faalaangx naaiv yaac buatc aengx bun duqv fienx kuqv daaih. Gorngv naaiv faam, naaiv buatc fiev Fan Seng, Sai Jaaux, bun duqv 50. Ga'ndiev Manv, Sai Tiauh, bun duqv 20. Ga'ndiev buatc maaih mbuox hnangv nor, yie se daaih gorngv little confusing nor oc. Kenv zuqc meih doqc deix aqv. Mienh muoz, yie doqc norm list naaiv se เดือน 6 วันที่ 9 wuov hnoi wuov oc, fiev daaih nyei list oc. Da'yietv dauh naaiv se Muangx Jiem, La'bienh Mienh, bun duqv 20. Da'nyeic dauh naaiv se Yauh Fouv, La'saau Mienh, caux jienv Naaiv Horqc, La'zeix Mienh, bun duqv 60. Liuz da'faam dauh naaiv se Dangc Fuqv Loc, bun duqv 20. O, Dangc Fuqv Liouh, bun duqv 20. Da'feix dauh naaiv se Dangc Wuonh Luangh, bun duqv 40. Da'hmz dauh naaiv se Zeux Faam Seng, yiem Fa'laangx naaiv, fiev jienv 50. Naaiv yie baac mv bieqc. Fienx-kuv buatc maaih 50. Fienx-kuv buatc maaih 50. Naaiv yie mv hiuv aqv, naaiv yie mv baac liuz da'luoqc dauh naaiv aengx gorngv se nduov wuov, Saeng-Dang Manv Yienx naaiv fai gorngv aengx 20 naaiv. Aengx buatc ga'ndiev wuov, aengx buatc fienx-sorng wuov aengx maaih, liuz ndaangc wuov kuaaiv zeiv wuov buatc aengx maaih naaiv, baac buatc ziex baan nyei baac mv bieqc hnyouv. Liuz da'cietv dauh naaiv se Taenc Seng, Lorh Dangc Mienh, bun duqv 20. Da'betv dauh naaiv se Dangc nduov wuov Wuonh Jiem. Liuz da'juov dauh naaiv se Dangc Wuonh Jiem, bun duqv 20. Liuz da'juov dauh naaiv se Meix Seix Li naaiv oc, bun duqv 20. 10 dauh dauh naaiv se Cengx Cong, Lorh Leiz Mienh, bun duqv 50. 11 dauh dauh naaiv se Muangx Seng Dangc, bun duqv 20. 12 naaiv se Bienh Yauh Waac, caux jienv Zeux Jouh Hiaang, bun duqv 50. 13 dauh naaiv se Wuonh Eix Dangc, bun duqv 20. 14 naaiv se Dangc Naaic Liemh, bun duqv 20. 15 naaiv se Zaih Fouv caux Meix Zou Dangc, bun duqv 30. 16 naaiv se Feix Laauh Dangc, bun duqv 20. 17 dauh naaiv se Meix Zanc Yaangh, bun duqv 10 ndorn. Liuz aengx 18 dauh naaiv se Guei Weih Dangc, bun duqv 50. Yie doqc norm nduov wuov zeiv naaiv se nduon hopv wuov ti gauc nyei ninh mbuo siou daaih nyei buonc oc. Mv kuaaiv naaiv yie ganh fiev daaih, mienh muoz, mv kuaaiv naaiv ninh mbuo daaih nyaanh bun yie oc. Liuz ga'ndiev deix naaic mv zeiz yie fiev daaih nor, daaih yie daaih doqc daam wuov hlo, mienh muoz aac. Nzunc naaiv bun ninh mbuo mangc dangh naaiv mbuo fungx cuotv nyei, mbuo mbuo jiex taaih. Liuz dongh janx nyei 6 hlaax 16 wuov hnoi 2024 oc, yie caux jienv nyei m'jangc dorn ninh mbuo fungx nzuonx wuov ngaanc cai deic, fungx njiec dangc Lai Daqv wuov oc. Nor fungx zuqc naaiv 1617 ndorn. Yie mbuo fungx janx nyei hnoi naaic, 6 hlaax 16 2024, yie mbuo i hmuangv mingh fungx. Fungx zuqc naaiv 1617 ndorn mbuo naaiv Meiv Guoqv nyaanh. Fungx nzuonx wuov ngaanc Taiv deic deic-bung ninh mbuo tiuv duqv naaiv 59.203 mbaatv caux 79 stang oc. Hnangv nor mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv. Liuz wuov, aav dauh dorc ninh duqv zipv daaih oc. Ninh amx fangx daaih bun jienv nyei oc, amx jienv wuov nyaanh nyei bun jienv daaih duqv zipv mbuo naaic oc. Mienh muoz tov zuiz oc, mv zaaix leiz yietc deix nyei yie mbuo ndaam mengh gorngv tengx mienh muoz mbuo zipv mienh muoz mbuo nyei nduov wuov cuotv fim cuotv eix fiou gong-daqv nyaanh daaih tengx fungx nzuonx wuov ngaanc nduov wuov Paa Ndaeng wuov norm miuc wuov bun ninh mbuo gopv miuc nor orqc. Liuz nor naaiv youc nyaanh naaic da'hnangv jang nyei jangc dorng gorngv naaiv yaac mv zeiz yie mbuo ganh i hmuangv siou daaih. Liuz nor mienh muoz doic mbuo camv-bung camv-louc nyei ninh mbuo siou daaih ninh mbuo bun zeiv bun jienv nyaanh yie mbuo hnangv. Liuz nor nduov wuov da'yietv kuaaiv zeiv ninh mbuo bun daaih naaic se duqv janx nyei nduon haac wuov ti 8 wuov hnoi ninh mbuo fiev daaih liuz, jang nyei jangc dorn duqv doqc nyei aqv. Liuz da'nyeic kuaaiv se janx nyei nduon haac wuov ti 20 haac wuov hnoi. Da'faam kuaaiv nduov wuov janx nyei nduon hopv wuov ti 9 wuov hnoi oc. Liuz mv norm fien-sorngh naaiv yie mv baac la'kuqv nyei aqv. Naaiv fin-gorx biei daaih yie la'kuqv mingh duqv haaix hnoi ninh bun daaih mv bei. Liuz da'hnangv nyei jangc dorn gorngv nor liuz ninh dorh nzuonx daaih nor mbuox naaiv maaih deix daaih buatc i nzunc yaac maaih nyei nor, lapv jienv nor wuov nyaanh nor yie mbuo daaih funx nor duqv naaiv 1617 ndorn hnangv. Hnangv nor mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv oc. Hnangv gorngv mienh muoz mbuo ganh nduov wuov fiev mbuox lapc dapv daaih camv-pin daaih nor se nduov wuov mienh muoz mbuo corc hiuv duqv mienh muoz mbuo ganh haaix dauh nyei bun nyaanh mbu'ziex nyei orqc. Se hnangv nor mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv se hnangv nor. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc. Zien-zien nor mv zuqc zoux norm video mbuox mv baac duqv nyei, mv baac mbuo ทำบุญ naaic se fiem fiem zoux gong-daqv yiem mbuo hnyouv cuotv horc, mv baac yie mbuo zipv nyaanh mienh nor zuqc zoux. Mv zeiz nor mienh gorngv mbuo deix hmuangv dorh mienh nyaanh longc nzengc. Mbuo zoux siou taux nyaanh nor, mbuo zoux nyungc mbuo zuqc zoux da'cing nyei bun mienh muoz mbuo duqv hiuv gorngv mienh muoz mbuo yaac laengz zingh mienh muoz mbuo nduov wuov mv mangc faix mbuo i hmuangv, sienx duqv yie mbuo i hmuangv nyei hnyouv nduov wuov maaih zinh maaih nyaanh haaix nyungc yaac sienx duqv yie mbuo heix mbuo tengx fungx nzuonx orqc. Se hnangv nor mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv mv nzunc naaiv zoux gau mv nangc cing ndongc haaix mbuox mienh muoz mbuo nduov wuov mv dungx noic mbuo zuiz oc. Naaiv se nduov wuov mv zeiz yie mbuo ganh fiev daaih, da'hnangv nor mbuox mienh muoz duqv hiuv. Naaiv buatc mbuox yietc norm mbuox buatc camv nzunc hnangv nor cingx daaih ninh maiv nangc cing orqc. Yaac maiv haih gorngv kinc haaix dauh yie mbuox guangc daaih zuqc doqc taux nzengc, doqc duqv mbuox nzengc daaih nyaanh funx daaih maiv horpc. Mienh muoz mbuo bieqc hnyouv naaic mbuo gorngv jiex nziaauc hnangv orqc. Fiem fiem zoux gong-daqv naaic se yie wuov hnyouv cuotv hnangv. Se daaih hnangv nor laengz zingh oc mienh muoz aac. Baengh orn oc, dinh hnoi maaih hnyouv mbuo dangh gorngv waac faaux buangh. Dinh hnoi bun camv daaih oc. Bye bye.